W tej chwili jest tak, że najczęściej, gdy letnicy są na północy Kaszub, to kierują się na Półwysep Helski, blokując drogi, cierpiąc przez to nieustanne katusze w korkach. Chcemy, żeby rozłożyło się to na cały teren. Temu też samorząda Pućskiego powiatu zrechtowały program Narodowe Dziedzictwo, o czym dziś powiemy w magazynie. Żeby dobrze je promować w sieci, powstało logo Kaszub, regionu bogatego w kulturę i w poetów, jak Rum Drzeździon, czy Henryk Mysa, jacie Kasiabizna promuje dalek. To, co zaczęło od Kielców. Tam mam swoją wydawca książków, a potem pojada do Rzeszowa, Strzyżów, tam dookoła i jeźdźce Opole, Brzeg. Narodowe Dziedzictwo to jest wspólny program wszystkich 8 samorządów Pućskiego powiatu. Jego realizacji my przenieść nowy, a poprawdze styl piękno odnowiony, myle do zwidzani. Wszystko to opiera się na historii Kaszub, architekturze i kulturze regionu. Poprawdze projekt, choć machtny, wiele zilo większych planów. Te przedsięwzięcia mają za zadanie, po pierwsze, sprawić, żeby Zatoka Pucka, Zatoka Gdańska była bezpieczna dla turystów, żeby było jak najmniej utoniec związanych właśnie na Zatoce Puckiej. Pierwszy z tych projektów nazywa się Zintegrowany System Ratownictwa Wodnego wokół pierścienia Zatoki Gdańskiej. Projekt ten ma na celu zbudowanie 8 remis stanic ochotniczych straży pożarnych, które będą również pełnić funkcję ratownictwa wodnego. Drugi z tych projektów jest to projekt Turystyczny Szlak Północny Kaszub. Projekt ten ma za zadanie budowę ponad 105 km tras rowerowych wzdłuż Zatoki Puckiej, dalej przez Wejherowo do Gniewina i wracamy do Krokowej, do gminy Puck, do Kosakowa. Trzeci projekt to właśnie jest Narodowe Dziedzictwo. Każda z gmin znalazła takie elementy na swoim terenie, które chciałaby wyeksponować, które chciałaby stworzyć lub naprawić, żeby turyści mieli jak największą ofertę. W 2004 roku obchodziliśmy 780-lecie 4 miejscowości, m.in. Mosty, Kosakowo, Dębogórze i Pierwoszyno. I postanowiliśmy jedną z tych miejscowości zaszczycić, że tak powiem, i doprowadzić do renowacji jednego z naszych zabytków, czyli Alei Lipowej. Aleja Lipowa jest pod opieką konserwatora przyrody gdańskiego, czyli jest niejako jakimś u nas jednym z 2 czy 3 obiektów, które są, że tak powiem, mają status pomnika przyrody. No i jednocześnie jest to jakaś część nasza zabytkowa, składająca się z alei, jak również z dworku, który jest w tej chwili wprawdzie prywatną własnością. Poprzednio był własnością rodziny Kleba. Józef Kleba był bohatera tej gminy i ledowym poetą kasiepścim. Blisko urzędu stoi obelis jemu poświęcony. Jego rodzina pochyda z gminy Puck, która to tery w ramach projekty chce odbudować łysado łowców zelindów. Tutaj od lat międzywojennych funkcjonują wykopaliska, stanowiska archeologiczne, wykopaliska dotyczące osady łowców fok sprzed 3000 lat. Są odkryte stanowiska palenisk, domów, można było powiedzieć warsztatów, gdzie robiono łodzie, gdzie przetwarzano foki. Ostatnim sensacyjnym odkryciem w ostatnich sezonach wykopaliskowych było odkrycie przystani, gdzie ci dawni łowcy, mieszkańcy tej osady po prostu tymi swoimi dłubankami przepływali. Są tutaj potężne stanowisko obróbki kamienia, gdyż trzeba powiedzieć, że to była epoka kamienia. Archeologia jest to już od 400 lat mój konik, historia, archeologia i to miejsce, dzięki, wydaje mi się, przychylności, zaangażowaniu władz gminy będzie jakoś troszkę inne. A o to przecież nam chodzi, żeby było ładnie, pięknie, czysto i żeby każdy turysta przyjeżdżający tutaj na nasze północne Kaszuby wyniósł wrażenie, że tu są dobrzy ludzie i dobrzy gospodarze. Rada Gminy powołała park kulturowy osady łowców fok w Rzucewie. Będzie chata słupowa, będzie ziemianka, będą zrekonstruowane groby, będzie piec garcarski, będzie chata kaszubska, chata szamana, parkingi, ścieżki edukacyjne, platforma widokowa. Będzie to połączone ze ścieżką z zamkiem w Rzucewie, ścieżką edukacyjną, ścieżkami spacerowymi i będzie to stanowiło jeden kompleks i oczywiście również z pomostem, który funkcjonuje przy
parku w Rzucewie. Jaś dwa projekty z całego programu prowadzone są przez powiat Pućci, a dotyczą Muzeum Ziemi Pućci. Wykonanie pierwszego my przeniosło odnowienie i rozbudowa sedzbe, tak zwanego szpitalka. Rewitalizacja będzie polegać m.in. na stworzeniu nowej recepcji nawiązującej do tej architektury, na wzmocnieniu stropów, na wykonaniu nowych sal ekspozycyjnych, tak żeby lepiej służył turystom. Do projektu tego przyłącza się miasto ze swoim elementem, a tym elementem będzie rewitalizacja tej ulicy, przy której jesteśmy. Ona się nazywa Wałowa. Mamy opinie konserwatorskie, że te samochody, które tutaj stoją, a zwłaszcza ich wyziewy przy ruszaniu, powodują mocną degradację tego budynku, jedynego takiego budynku na naszym terenie. W związku z tym na nasz apel miasto ze zrozumieniem przyjęło to, że ten parking zostanie tutaj ograniczony. Z tej strony będzie szerszy pas deptakowy, parking zostanie przeniesiony na drugą stronę i stworzymy wspólnie szpitalik i ten plac stworzy jakąś jeden z elementów strukturalnych, które będą bardzo ważnym punktem charakterystycznym dla Pucka. Trzeci powiatowy projekt my sprawić powstanie Muzeum Pszczelarstwa, jakim będą eksponaty z tym związane. Między innymi matiś poetu, żeby promować regionalny produkt Kasie Pszczymiot. W Ostrowiu koło Jastrzębiej Góry mamy tam już działkę, na którym znajdował się XVIII-wieczny budynek górski. Ten budynek niestety wskutek działania i właścicieli i potem potrzeby prostowania drogi został zburzony. Na podstawie inwentaryzacji oraz uzupełnionej dokumentacji o pozostałe obiekty chcemy otworzyć dużą zagrodę, w której przedstawiać będziemy elementy związane z kaszubskim pszczelarstwem. Gmina Jastarnia chce odtworzyć w ramach projektu i wyremontować m.in. swoją kaszubską hecz rybacką, która jest centrum miasta, wikariatkę. Wszystko w celu podniesienia, przystosowania tego do ruchu turystycznego. Gmina Władysławowo chce odtworzyć wszystkie kapliczki i pomniki, które są na tym terenie, a ich jest naprawdę sporo. One są w różnym stanie, zazwyczaj konserwowane w sposób spontaniczny, ale co nie znaczy, że dobry. Zes gmina Hyl chce łaziewicz dla turystów zachowane militaria na cyplu Hyliścimy, tam gdzie my stanąc Kasie Pszczykłapc, nen symbol trwania Kasiebów na tej ziemi. To my dziś w maslach gmina Krokowa, Chtarna chce odnowić dziel dywnego parku Kulezumku w Krokowie, gdzie z Kasiepszczym Centrum Europejskich Zindzeniów. Mazie za jakiś czas ta i inne projekty, a nawet rozmaite dracia pismiona, co mają promować całą Kasiebę, będą wypatrzone specjalnym znakom logo Kasieb. W ramach artystycznej pracy przemierza się do te absolwentka Akademii Sztek Pięknych. 3 kolory, które wybrałam do projektu swojego loga, żółty, niebieski i zielony, bezpośrednio nawiązują do gamy tradycyjnych kolorów kaszubskich powiązanych z haftem. Żółty symbolizuje energię, słońce, niebieski wodę oraz niebo, które wiadomo jednak to jest taki widok popularny na Kaszubach. I tak samo zieleń, lasy, pola, które też są nierozłącznie związane z Kaszubami. Ten system identyfikacji wizualnej jest pewną innowacją. Musimy szukać nowych narzędzi, nowych sposobów na zachowanie naszej kultury, a to niewątpliwie jest doskonały, nowy instrument ku zachowaniu dwujęzyczności, charakterystyki Kaszub. Żeby je zachować, trzeba dozerać przede wszystkim coraz słabszy kasiepski język. Wiele w tej sprawie, może nawet kanewicy, robią publicystce a literace, ku bezpismienizne język stywy samer. Tym usyblewy leży się wdzięczność z tym, co ja tworzą. Jednym z nich jest Rumk Drzeździąg, którym prawie wadył pysobny tomik wisztów ala zie, ala na. Szkalinga. Naslebnyło bialka rykę. Cebie w bani rozem znikę. Dychle, purtku przegrzeszony. Te jest w głowie pomylony. Taci knepel, taci zmiarty, a jak świnia zesły żarty. Jeste chlopie obarchniali, podpuchnięte łeczka cali. Knira na czerwono świcy, z peska piwa cebie lecy. Przez taci prosty tekst, prosty rymę, może duńzem rechli,
do tych ludzi, którzy nie chcą gadać po kasiepsku, ale może to ich zainteresuje, bo to jest śmieszne. I przez śmiech my możemy zrobić coś takiego, że oni są bardziej tym zainteresują i sygną na to wyższe pelecadze, leżą te ksunści z tym, do kiedy ma zwesizne kaszepściło utwórstwa do Jana Karnowściło, do Jana Drzyżdżuna, do Alojza Negla i posiekają tych tekstów, nie przeczytając taci prosty wisztek, które je pisze. Które są wysmiewają z wszelejacich spryw, jaci sedzeją na kasiebach, ale też w Polsce i w polityce. Rys kiedyś dzes, pewien to wum, zżyli jeden bis, co zwyl so dum. Tak już co zwyl, dolmacze i wum, rzekli na on miel, je wama dum. Dum wama detci, je sum to cil, miech że co letci, a fulny stul. W cyk takuś giedel, jaż zaszlo w głowę, każdy go ledel, a za nim welowel. Tyś z Płycka roda, choć wśród lat mieszka w którym miejsce, je Henryk Musa, w którym zajmuje się równak dachtinszima wyrtnotama w poezji. Pisze wicyły tatcie z nie swoich stronach wraz z lawuscelaczci. Z tyma dejama i swoimi atomikama Rizje płycały Polsce dzemy starobec belnym ambasadora Kasiebizne i Kasiebści kulturę. Jak ja jada, to jedno jada ze swoją Reisentasią, to starą taką i maczugą, jaką je dostło Daniela Pieściło. I tam jest napisany ambasador kultury kaszubskiej Henryk Musa. Jak wchodzę z tą maczugą, to albo sobieją, albo inaczej to wzyrają. A jak przeczytają ten napis, to jest wszystko fajne. A te potem jego do tych książkach napisane były na kasiebach, przez kasiebów, przez innych, a potem ja gadam o swoich książkach. Poeta je należnika Stowarzyszenie Autorów Poleścich. Między innymi dzięki temu znaje wiele utwórców w całym kraju i może promować swoje wiszte westrzydny i pełniowy Polsce. Jak kiedy ciaso głęże mu je wypromować w swojej tatcie z nie, zarównak tyś miwy z indzenia. Nie widzę, ja to chodzę na Morena do Kościoła Bożego Cała. Bo to jest klub mojego party Gdańściła i tam nie widzę. Ja był w Karścinie, ja był w Wielu, Bani nie był. Też są ciekawe. No teraz mam iść na Matarnia. Tam i wsiądze ze indze, tery usoblawie promuje nenowsi swoje dokyze. Ostatny kasiepści tomik to Łycim siemią denedzi. Perłowo-szary łecie uderzywają inteligencją niezależną. Loci kaskadę włosów o pasownej symetrii szołtają w kół skarni smuga. Kryształowo-złocyste poswiate blasku słonecznym i grającym z refleksama na drobnych figlarnych denegach omiewających nasze błęse stopy. Morze i niebo cechowane łąkami przez circi. Szemot denegów i krzyk cirków, osoblewo muzyka morza. A to wszystko są krący koło mojego miasta, w którym ja sobie wychował Płycku. Ja tam chodzę do szkoły, sam to jak wyjechał do wojska, to i nie wrócę, ale w jedno o tym miejsce pamiętam. I teraz ja chcę napisać, jest taka książka Muszelki pamięci. Tyś o tym miejscu, ale to nie do wiersze, to blozbdzie proza. W tej książce, co ma wydane moje kasiebę, to napisane stricte po kasiebsku, mu napisane od autora taci wstęp. Ja jedno zdanie to przeczytam. Być Kaszubą to dla mnie coś więcej niż urodzić się w Sopocie, wychować w Pucku, pochodzić z Kaszub, mieszkać na Kaszubach, znać Kaszuby. To jak powróci do świata dzieciństwa, świata mowy nieuczonej, chropawej, świata bajek babci, ale własnej, to powróci do raju, choć życie nieraz było słone jak fale małego morza. Składać, szlabizować, zdania flot cały pojmować. Łedoły czyni, lecz wiedzi mum, czytać i pisać, co rzekłe sum. Rozumnej mływa i głębszy znak, przyrozumieć chwytłe, co rzekłe blank.
Trzeba so wiele uciec, najlepiej od dziecka, żeby dobrze rozumieć pisać, a osobliwie, żeby pisać rzeczy neukłewy czy popularno neukłewy. Tacie charaktery mają książki Reginy Łesowicci, dziennikarci, autorci Bedekera Wejrowścigłe. Tery siedzi nad leksykona Wejrowścim, w którym bądze zili zjawiściów z Bedekera, ale wiele tyś nowych, jakły przedwojnowym posilce Antonim Gruce, czy tyle lat temu marłym ojcy Penukłewścim z Siemłyda, dyrektorze Muzeów Watykańskich. Jeźwicy nowygłe, bądze u dywnych czasach. W tym słowniku znajdą się biogramy zasłużonych postaci Wejherowa, począwszy od XVII wieku, czyli od założyciela miasta Jakuba Wejhera. Będzie również o rodzie Radziwiłłów, Sobieskich, Przebędowskich, ponieważ są ściśle historycznie związani z naszym miastem. I o pierwszym w dziejach miasta burmistrzu. Nazywał się Dawid Ludzki, był regimentarzem, czyli dowódcą wojskowym, przyjacielem Jakuba Wejhera. W okresie międzywojennym żyły tutaj bardzo charyzmatyczne postaci, na przykład ksiądz prałat, ksiądz proboszcz Edmund Roszczynialski, wielki kapłan, wielki Polak, patriota. Służył między innymi jako kapelan na naszym słynnym transatlantyku przedwojennym MS Piłsudski. Tutaj zginął w Cewicach ksiądz Roszczynialski z Wejherowa. Ja się dowiedziałem, jak to było, bo w Świadkowie, nie? I scena zamordowania księdza Roszczynialskiego jest tu pokazana. I w ten sposób oddałem mu hołd. Nie zamierzam zakończyć na pierwszym wydaniu. Mam nadzieję, że będą kolejne edycje poszerzone, stale poszerzane, tak jak to było z Bedekerami. I dodam jeszcze, że redaktorem książki będzie Stanisław Jankę, znany dziennikarz, publicysta, pisarz i znawca problematyki kaszubskiej. Nie może w doky ze zafalać tyś widzę perle Wejrowa, to jaka się pści Kalwarii, która stana u początku miasta. A dziś zaczyna rzec jakby nowym rzecem. Sprawił to wielki remont Kalwarii, ząkajaćmy przecygił na jeść wiele wicy ledzy. Kalwaria Wejherowska jest miejscem, do którego każdy mieszkaniec Kaszub powinien chociaż raz w życiu przyjechać. Jest taka legenda, która głosi, że jeżeli Kaszub nie przyjedzie chociaż raz w życiu na Kalwarię Wejherowską, po śmierci całą Kalwarię należy przejść na kolanach. Więc oprócz Kaszubów myślę, że i dla turystów jest to świetna atrakcja. W tym roku w ramach Roku Kalwarii Wejherowskiej Urząd Miejski w Wejherowie przygotował specjalną akcję promocyjną polegającą na zwiedzaniu Wejherowej Kalwarii Wejherowskiej z przewodnikiem PTTK za darmo. W programie wycieczki zwiedzanie jest Wejherowa, czyli klasztoru, ratusza, muzeum, no i oczywiście wyjście na Kalwarię Wejherowską z przewodnikiem i dzięki tej wycieczce z przewodnikiem jest możliwość zobaczenia kaplic odrestaurowanych również wewnątrz. Akcja ta jest skierowana głównie dla turystów indywidualnych, którzy przyjeżdżają latem nad morze. Ze względu na duże zainteresowanie należy się umawiać telefonicznie pod numerem 058 677 70 58. Oprócz zwiedzania Kalwarii zachęcam również do odwiedzania ratusza miejskiego, który jest czynny 7 dni w tygodniu. Tam można obejrzeć 2 sale poświęcone historii i tradycji Wejherowa z makietami Kalwarii Wejherowskiej oraz Śródmieścia oraz obejrzeć wyjątkowo przez te 2 miesiące salę obrad Rady Miasta Wejherowa. Myślę, że warto przyjechać i zobaczyć, przekonać się, dlaczego Kalwaria Wejherowska została uznana cudem unijnych funduszy, bo taką nagrodę uzyskaliśmy właśnie w konkursie Polska Pięknieje, a także otrzymaliśmy nagrodę na lepsza promocja turystyki w roku 2007. Snęzi nad perłę, stoisz cały w krysę, na znak rządzeni, berło trzymać w ręce, te coś kłamyły, przecyskać dosę, ścierłe tą rózią, mec gdy były mance. Wejrowskie pani, co przeszło trzebięci, przejmyś nad wsiedźci, łetka się wścig strun. Trzemy zdrajca w te przeda.
przemyśli uzdrowieni. Wejrowskie pani, co przeszło trzebieci, przejmyś nas w sierści, płetka się wścig strug. Trzemyś strajza